Lichut, mensajeros de Cristo, las esa y lechon, y a la parte fuera vida. Nakstao li Angel Gabriel, lista kakwa Dios, likuan sa Diyosya, kupet yatinak sa kunte namin, rikin puntukin, ara Nazaret. Saong lilikachon, rikin ni Jesus, yo Lazaro Chicho, treto kole, janun nakadyola, rikin anakwan, rikin stebal kachon, shlokoniki. Sao Shakachon at Santa Maria, Panak usilan, siya tawiru Diyos, na palamatan, kisketo kagwe, utlit kagwa Diyos, nakwa nakwikin, saong lilikachon, rikin ni Jesus, yo Lazaro Chicho, treto kole, janun ang dadyola, kikin anakwan, krikiste balkachos, lokoniki. Li Dios istaklara sa ella, sikbiru lista, haandis Mari, la Emmanuel, haandit yola, kamagis yeta, prophet Isai, saong lilikachon, rikin li Jesus, yo Lazaro Chicho, treto kole, janun nakadyola, kikin anakwan, krikiste balkachos, lokoniki. Kistag yalali, sumenis Mari, wekit bilain, lishmos litagwa, chikwak bikwikin, karusya chekwin, Mantyos at Mari, panang at paman, saong lilikachon, rikin ni Jesus, yo Lazaro Chicho, treto kole, janung nakadyola, kikin anakwan, krikiste balkachos, lokoniki. Kahos chabilan, kaus kakwa Diyos, likag kolonel, haandiralan, likis buktesin, chabil esilan, kosraut narak, tokwang sausilan, saong lilikachon, rikin ni Jesus, yo Lazaro Chicho, treto kole, janun nakadyola, kikin anakwan, krikiste balkachos, lokoniki. Huwag ka nang sisawak sa lechon, manaklikag kolonel, hanlak Emmanuel, mensajeros para Cristo.